Milline vahe on inimese surnuks peksmises osalenud mehel ning politseinikul, kes korrarikkuja maha surub? Vastus on, esimene mõistetakse kohtus õigeks, teine, korravalvur, jääb kohtuotsusega aga süüdi ning peab politseivormi igaveseks varna riputama. September 2016 oli Ida-prefektuuris töötava Martin Lohki jaoks tööpäev nagu iga teine. Et sellest päevast saab aga tema politseikarjääri lõpp, poleks mees osanud ka oma halvimates unenägudes arvata. Juba 6 aastat politseinikuna töötanud Martin Lohk on koos talle määratud praktikant Innar Malleusega öises vahetuses. Meeste reageerimispiirkonnaks on Sillamäe ja Narva Jõesu. Varahommikul kella 5 paiku saab ekipaaž Bravo väljakutse. Ehk siis see on juba peaaegu, see on sellise keskimise, ütleme, ohuga väljakutse. Et ta pole päris nagu kiireloomuline, aga ikkagi reageerimisaeg on üks võibolla seal kas 5-10 minutit umbes. Narva Jõesu Barracuda baaris on 2 alkoholijoobes agressiivset isikut, kes keelduvad arvet maksmast. Need pädevad ja kogemustega politseiametnikud, kes on juba siin piirkonnas töötanud aastaid, nad jäävad seda antud paari, mis siin on toimunud ja mis võib juhtuda siin. Martin Lohk ja praktikant Innar Malleus jõudsid sündmuskohale. Kohal oli ka G4S-i turvatöötaja, kelle baaridaam oli juba varem välja kutsunud, kuid kes ei suutnud olukorda lahendada. Baarileti ääres seisid 2 alkoholijoobes meest. Vadim Miilin ja Edward Maasik. Ja astusin siis vestlusesse, et nende isikutega selgitasin, miks ja kuidas. Küsisin, et miks arvet ei tasuta. Siis selle peale nemad ütlesid, et vene keeles suusud on tööpriiehali. Nad olid eelnevalt siin kliente häirinud. Oma käitumisega nad olid siin agressiivsust väljendanud, et mis tõttu siis kliendid olid siit ära läinud. Seda tunnistas Barracuda baaridaam Anastasia Saltun hiljem ka ülekuulamisel. Mehed keeldusid endiselt arvet maksmast. Kord pakkusid nad, et teevad seda järgmisel või ülejärgmisel päeval. Siis pakkusid pandiks oma mobiiltelefoni. Selline lahendus polnud aga rahuldav ja olukord läks füüsiliseks. Lohk näitab radari toimetajast taskus need soovi peal, mida ta täpselt tegi. Enne seda, kui me nüüd seda võtet tegime, üritasime maha rahustada, et isik tasuks oma arve, mida ta ka ei suutnud teha. Pärast seda, kui ta hakkas ähvardama ja ütles niimoodi, et ma ei lähe mitte kuskile, et lubas ka baaridaami maha lüüa. Ülekuulamise kohtutoimikust selgub Vadim Iilini täpne sõnastus baaridaamile. Viimane hakkab kahetsema, et politsei välja kutsus. Et siis, kui ma võtsin ta oma vasaku käega, võtsin ta siit käes kinni, niimoodi natukene tõmbasin ja oli tunda seda biitsepsi, seda lihast, et kuidas tal pingul on. Ja siis sellel hetkel ma sain aru, et ta võib rünnata. Et mul muid võimalusi olnudki, kui ma teda tõmbangi isegi enda poole, siis ta oleks on vabalt selle vasaku käega mulle või haarata midagi, millega oleks minu nägu vigastatud olnud. Ilmselge, et ma oleksin võinud ka kas siis teaduse kaasuda või mis iganes. Et siin oli tunda ja pärast neid sõnu, et ma olen su maha kohe, et ma ei lähe mitte kuskile, nii nagu ta ka väljendas seda vene keeles. Kui kaua olid politseinikud tegelikult baaris olnud ning Vadim Miiliniga rääkinud, videosalvestuselt täpselt ei selgu, sest näha pole politsei sisenemise kellaaeg. Kui tõendiks oleva videosalvestuse järgi kestis vestlus enne, kui asi füüsiliseks läks, ligi 7 minutit. Siis ma keerasin ringi ja tõmbasin talle kuidagi niimoodi lihtsalt kiirelt. Käis ära, keerasin ta niimoodi maha lihtsalt küllili. Juua täis Vadim Miilini mahasurumine saigi Martin Lohki politseiniku karjäärile saatuslikuks. Sündmuskohal olnud politseipraktikant Innar Malleus ei soovinud saatuslikku seika radarile meenutada, kuid kohtus ütles ta. Mingil hetkel nägin, et mees ütles üle õla midagi Martinile. Ilmselt solvas teda kuidagi, mille peale Martin lõi teda rusikaga paremasse näopoolde. Martinil olid käest plastmassist nukikohtadega taktikalised kindad. See järel viis Martin meesterahva maha. Pärast mahaviimist nägin, et Martin andis veel ühe löögi kaela või õlapiirkonda.
Kas te lõite teda näkku? Et kui ma oleksin nüüd seda kannatanud löönud, siis oleks selle paari leti ääres kukkunud ka nurka kuskile. Sellise löögiga, nii nagu väidetakse, et löök. Et sellise löögiga on võimalik inimene auti lüüa, ütleme nüüd otseses mõttes, slängi keeles. See oli intensiivne kaela haare. Martin Lohk ei eita aga seda, et lõi Vadim Miilinit pärast seda, kui oli mehe maha tõmmanud. Et kui ma siit hoidsin, ma tundsin ja siis ma tegingi tal kaela haarde, tegin külje peale niimoodi. Nii. Et jalad hoid tal kuidagi niimoodi, ole natuke külje peale, keera niimoodi. Nii, oot nii umbes. Oot niimoodi oli. Ja pane oma käed risti nüüd ja hoia. Et ma olin niimoodi ja siis kui ma nägin, et tuli sealt uksest sisse veel tema sõber, tuli sisse sõber. Et kuna ma olin seljaga niimoodi, et see kaamera vaatepilt oli ainult mul selja peale. Ja kui ma oleks, ma niimoodi istusin, niimoodi reaalselt, kui ma niimoodi olin, et reaalselt on võimalik lüüa näkku ja on reaalselt niimoodi võimalik lüüa. Nüüd ongi need minu liigutus, mis saidki saatuslikuks. Et kui ma olekski tale niimoodi näkku löönud, siis ma oleks pidanud veel rohkem kallutama edasi, et tal pikkuse poole pealt. Isegi kui ta nüüd kronksus oli, mul on raske lihtsalt lüüa oma liigutusi, lihtsalt isegi praegult on mul raske. Ja kui mul vorm on veel seljas ja kui ma isegi kallutan ja niimoodi lüüa, siis tal on siin kulm, silm, põsk, mis oleks vigastatud olnud ja veritsen päris kõvasti. Et ma tegin siia kaks lööki, lüüvad lööki, et käsi kätte saada. Oot. Ja ta isegi siis ka ei andnud mul käsi. Siis ma pidin tal lihtsalt suruma, isegi praegu on raske minul saada, näiteks isegi sellel meesterahval, kui toojab rinkere all käsi, mis on väga raske kätte saada, siis ma kuidagi tal surusin niivisi kui video põhjal. Ja siis tuli appi juba mul Innar Malleos praktikant, kes aitas juba siis lõplikud juba mulle peale panna. Kas ta kasutas liigset vägivalda? Kuidas teile tundub? Ma olen selle sündmusega kursis ja vaadanud seda videolinti päris mitu korda. Olnud ise olnud 10 aastat politseinik ja lahendanud ka olukordasid, siis ma väidan küll, et Martin läks oma teoga liiale, mis Eesti seaduste järgi täna on kuritegu. Kas seda olukorda oleks võinud kuidagi teisiti lahendada? Martin Lohk omas piisavalt palju seadusandud võimalusi, et lahendada olukorda teistmoodi. Selline olukord, kus on rahu, kus ei ole ohtu politseinikele, nende tervisele, nende elule ja ette valmistades veel rünnakut, tegelikult on seal lindis väga selgelt näha, et politseinik valmistab ette inimest ründama, tõstab ära asjad, laseb viina juua. Selline olukord kindlasti ei ole aksepteeritav ei politsei väärtusruumis kui ka Eesti seaduses. See inimene ei vajanud viina juurde. See inimene vajas tegelikult vaikust, äraviimist, kaininemilise viimist ja nii edasi. Arve maksmist ka, aga seda saab pärast õiendada. Nii et veel kord, sellise olukorra lahendamine rusika jõuga on ilmselge liialdus. Vadim Miilini vaatas Narva arestimajas üle kiirabi, kes täheldas mehe huulel vaid sisemise väikese vigastuse. Ütleb ka teie partner, siis toonane partner paariline, Innar Malleus sellel samas ülekuulamise protokollis. Kui Martin sai käerauad peale pandud, tõstsime meesterahva üles ja toimetasime paarist välja politseisõidukisse. Politseisõidukis küsis Martin minult, kuidas löök vasakult poolt vaadates tundus. Mulle tundub, et ta tunneb sellistes olukordades uhkust, kui saab jõudu kasutada. Martiniga praktikal olles olen selliseid juhtumeid ka varem näinud. Kas te küsisite Innar Malleuselt, kuidas löök vasakult poolt vaadates tundus? Kohe kindlasti mitte, et igasugune füüsiline jõu kasutamine on minu jaoks ebameeldiv. Kahjuks seda ma ei oska nüüd kindlasti öelda, et miks on sellised väljendused tinginud. Et sellisel juhul oleksin ma siis kindlasti juba sisekontrolli huviorbiidis, et kui ma oleksin pidevalt jõudu kasutanud kuskel niisama, et ega inimesed ka ei kannata sellised asju, et oleks ka neid kaebusi märksa rohkem siis, et selline ametnik käib ja peksab inimesi lihtsalt. Enne seda intsidenti siin Barracuda baaris ei olnud keegi teinud teile mingisuguseid ettekirjutusi, määranud karistusi? Ei,
mingisuguseid erinevaid karistusi. Otseselt oli mul ainult üks intsident, mis oli ka aastaid tagasi. See oli ka siis, kui alarmsõitu tegin, et see oli ka ainult liiklusõnnetusega seotud. Et see oli ainukene asi, et mis võis olla. Et rohkem nagu konkreetseid sellise distsiplinaarkaristuse ei olnudki. Seni eeskujuliku käitumisega silma paistnud Martin Lohk tunnistati kohtuotsusega kurjategijaks. Politsei ei lahendanud asja organisatsiooni sees, vaid algatas kolleegi suhtes kriminaalasja. Lõplik süüdistus, võimuliialdus. Põhiliseks tõendiks ikkagi osutus see sama videosalvestus, mis seal baaris tehtud oli. Ja sealt salvestusest on tõepoolest näha, kus peale vestlust siis Lohk haarab isikul käest ja hetke pärast siis viib ta haardega maha ja teeb kaks löögiliigutust. Et seda videot me oleme vaadanud kümneid ja kümneid kordi, loomulikult enne kohtusse, asja kohtusse saatmist arutanud läbi selle prokuröriga, oleme rääkinud turvataktika spetsialistiga, kes siis analüüsivadki sellised juhtumeid. Ja meie ühe hinnang oli, et tegemist oli võimuliialdusega, et inimene ei olnud agressiivne määral, mis oleks siis kujutanud ohtu isikute elule või tervisele, et selline jõuline vahetusunni rakendamine, see ei olnud õiguspärane. Joobes Vadim Miilin ise ei mäleta sündmustest suurt midagi. Nagu selgub materjalidest, oli tema jutt arusaamatu, tal olid koordinatsiooni probleemid ja Iilin polnud võimeline ka alkomeetrisse puhuma. Iilin toimetati arestimajja ning tema suhtes alustati väärteomenetlus kauba eest tasumata jätmise tõttu. Martin Lohkilt küsiti, kas ta soovib, et Iilini suhtes algatatakse väärteomenetlus ka tema kui politseametniku solvamise eest. Lohk ei soovinud. Novembris sai Lohk telefonikõne. Talle teatati, et tema suhtes on algatatud juurdlus. Tuletame meelde, juhtum leidis aset septembris. Ja kui mulle selgitati, mis alusel üldsegi alustati, see oli pigem selline pettumus, viha oli, et kuidas on üldsegi võimalik meie organisatsioonis, kus töötavad, peaksid töötama tegelikult pädevad inimesed. Soovisin küll oma neid mõtteid öelda edasi, selgitada, kuid see oli nii lootusetu, sellepärast, et mind ei soovitud isegi kuulata. Et nad olid lihtsalt selle materjali lihtsalt ülekuulamised, videosalvestus, taktikalise eksperdi ütlused olid lihtsalt võtnud ja minu ütlused ja kõik. Nad ei ole isegi uurindki isegi, nad ei ole isegi süvenenudki sellest, et kuidas, miks see oli nii. Kas sisekontrolli uurijad ütlesid teile, kelle kaebuse põhjal nad uurimise algatasid? Ei, seda nad ei avaldanud. Seda nad ei avaldanud, et kes kaebamas käis. Aga kui tutvudes nüüd materjalidega, siis kui mu mälu nüüd ei peta, minu meelest oli üle kuulatud eelkõige praktikant Innar Malleus, kes oli siis ilmselgelt käinud ka sisekontrolli büroos või olid siis nad võtnud tema ühendust. Ja kahtlustati siis mind selles, et väidetavalt, et mina olin läbi peksunud Vadim Iilini, et nende sõnade järgi, kui ma sain aru, et ma olin ta lausa oimetuks peksunud, et nii nagu ka prokuror kandis ette kohtus, et ma olin teda peksunud näopiirkonda, siis vahepeal küll kaela, vahepeal pähe, et põhimõtteliselt mitu erinevat versiooni oli. Et. Raul Vahtra sõnul pole vahet, kas ja mitu lööki oli. Meie hinnangul ja millega nõustus ka kohus, üleüldse juba see maha viimine oli ebaseaduslik. Ei oleks pidanud üldse seda tegema. Rääkimata nendest kahest löögist. Ei ole vahet, kuhu need löögid tabasid. Aga need löögid ei olnud õiguspärased. See neid lööki ei oleks olnud õigus teha. Seal ei olnud isiku käitumine sellel määral agressiivne, mis oleks nõudnud sellest vahetusunni rakendamist üldse tema maha viimist. Et seal oli kaks politseinikud, seal oli turvamees, seda oleks saanud lahendada erineval viisil, et kas sõnadega selgeid korraldusi andes või siis võtteski kahe politseinikuga kumbki talt kaenlalt kinni ja lihtsalt juhatanud ta sealt paarist välja
et selleks, et hakata tegema selliseid nii intensiivseid siis jõulisi liigutusi ja inimest lööma ja maha viima, minu hinnangul, ma olen ka politseinik, oli see ilmselgelt ebaproportsionaalne ja väär lahendus sellel olukorrale. Raul Vahtra sõnul oli Martin Lohki puhul peamiseks tõendiks video. Selleta võinuks olla sõna-sõna vastu olukord ning Lohk polekski ehk võimuliialduses süüdi jäänud. Aga tuletame siin kohal meelde loo alguses viidatud tapmist, mis leidis aset 2013. aasta 25. mai varahommikul Tartus, kus üheks tõendusmaterjaliks oli samuti video. Sellelt näeb, kuidas Ats Pärnaste ja Alo Paluoja ründavad Silver Puusseppa, mille järel viimane kukub. Pärast rünnakut lohistavad Pärnaste ja Paluoja Puusseppa pargipingile ning lahkuvad. Kriminaalmenetluseadustiku paragrahv 34, 35, 49. 2014. aasta juunis mõistis Tartu maakohus mõlemad mehed süüdi tapmises ning saatis Paluoja 10 ning Pärnaste 11 aastaks vangi. Mehed kaebasid otsus edasi. Ringkonna kohtus võttis Pärnaste omaks, et lõi Puusseppa, kuid ei soovinud teda tappa. Paluoja väitis, et tema Puusseppa ei löönud. Nende sõnul olla Puussepp peale rünnakut olnud ka kontaktivõimeline ning palunud end ise pargipingile viia. Teise astme kohus arvestas nende ütlustega, kuna peamine asitõend ehk videopilt ei lükkanud neid väiteid ümber. Otsus. Pärnaste mõisteti süüdi surma põhjustamises ettevaatamatusest ning kohus määras talle 6 aastat vangistust. Paluoja mõisteti aga õigeks, kuna kohus leidis, et kõik kahtlused, mis kindlasti selles asjas olid, tuleb tõlgendada kohtualuse kasuks. Lisaks sai Paluoja riigilt 32 400 eurot, kuna teda olevat liiga kaua kinni hoitud. Aga tagasi Martin Lohki loo juurde. See suur pettumus just valmistab see, et kuidas sisekontrollibüroo, kus peaksid pädevad ametnikud olema, lasid sellisel asjal juhtuda. Kõik need ametnikud, kes tegelikult seda asja uurisid seal või siis lahendasid või menetlesid seal, et nad oleksid pidanud seda kuidagi adekvaase pilgu alt vaatama. On see juhtum, mis oleks tulnud lahendada oma vahel? Eelkõige ka, jah, eelkõige. Et ma tõesti pooldaksin pigem seda, et igasugune konflikt või probleem, see peab üldsegi organisatsiooni siseselt lahenema tegelikult. Raul Vahtra nii ei arva, viidates, et politsei ei tohi enese seaduse rikkumisi kinni mätsida. Kuid ta kinnitab, et politsei loobub oma töötajatest, eriti neist, kellel varasem teenistusleht laitmatu, väga raske südamega. Me oleme investeerinud noorde inimesse päris palju raha ja aega. Ja selles kurvemat asja ei saagi olla, kui ta paneb toime mingisuguse rumaluse, mille tõttu ta peab politseist lahkuma, veel hullem, kui ta paneb toime kuriteo. Paraku meil ei ole ka siin alternatiivseid võimalusi. Et seadus täna ütleb väga selgelt, et isik, kelle suhtes on jõustunud süüdimõistev kohtu lahend kuriteo toime panemises, ei saa politseist töötada. Antud tegu on kuritegu. Kui me viime aastas läbi pea 7000 vägivalla uurimist, kus inimene on viga saanud, kus inimene on peksa saanud, siis mina ei taha küll sellist organisatsiooni, eli sellist politseid, kes oma tegusid kinni mätsib. Ei, iga inimene peab vastutama oma teo eest, sellepärast me õpetame ka politseinike lahendama keerulise olukordest. Ma möönan, see ei ole lihtne töö, see on väga raske töö. Patrullipolitseiniku töö on üks raskemaid töid politseipiiriametis. Sest sa ei tea, milline on sinu väljakutse sisu, sa lähed üsna vähese informatsiooniga lahendama sündmust, mis võib lõppeda halvasti. Siin samas majas minu selja taga on tegelikult seina peal hukkunud politseinike nimed. Need inimesed on läinud tegelikult lahendama sündmust, mille lõpp oli väga traagiline. Seepärast on see kindlasti väga raske töö. Aga kui võtta meie väärtusruum või võimalus lahendada kõiki sündmuseid rusikaga, siis ma valiksin kindlasti või valin selle esimese tee. Ometi võib küsida, kas see juhtum ei või viia selleni, et politsei ei julgegi enam õiguse rikkujaid elimineerida, kuna kuklas tiksub kartus. Sisekontroll võtab asja üles ning sarnaselt Lohkiga tuleb munder varna riputada. Kolleegidega olen erinevates juhtumitest rääkinud. Pigem neid
Neid häirib see, et peale seda minu juhtumit häirib see, et mis nad on ka näitlikult välja toonud, et isegi see Veenus klaabi juures, mis oli siin, kus politseiametnikul löödi rusikaga, kus meeste rahvas lihtsalt filmis. Ja see ongi see reaalne näide, kus inimene võibki rahulik olla ja mingi hetk lihtsalt käib nõks ära ja inimene lööb. Ja see põhimõtteliselt situatsioone analoogseid on väga palju. Ja seal ongi oht see, et politseiametnik võib lihtsalt kannatada saada. Ootabki selle piirini, kuni see inimene ründab ja kui tal veel relv on, käib see väga kähku, et me ei ole mitte keegi kaitstud selle eest lihtsalt. Kas see situatsioon oleks võinud siin selliseks areneda, kus praegu kannatanu staatusesse jäänud mees oleks tegelikult võinud rünnata hoopis teid rusikaga näkku? Ja see oht oligi. Politsei sisekontroll saab aastas umbes 50-60 avaldust, kus inimesed väidavad, et politsei on neile liiga teinud. Sageli on sellise avalduse teinud inimesed, kes sündmusajal on olnud joobes ning tihti ka agressiivsed. Ja tegelikult ma võin õnneks öelda, et sellised võimuliialdusi, kus politsei üle piiri astub, tegelikult juhtub ikkagi väga-väga harva. Aastas me tavaliselt oleme saatnud kohtusse kuskil 1-4 asja maksimaalselt. Kui te hakkate vastama, siis me kasutame jõudu. Et ei tohi laskuda selle inimese tasemele ja verbaalselt solvamist hakata siis lahendama füüsilise jõuga. Ja ma usun, et täna ma olen ka kinnitav politseinikele seda, et kui teie elu või kellegi teise elu või tervis on ohus, siis tulebki käituda resoluutselt ja valida proportsionaalne meede ja tuleb ka rakendada sundi. Selle on absoluutselt küsimus ka. Aga sellises olukorras, nagu Lokki puhul oli, siis seal politseinik astus üle piiri ja paraku midagi ei ole teha. Et lahendit on kohtupalt tehtud selles. Sellise juhtumi puhul, mis moodi tehti otsus, ma võiksin öelda niivisi, et siis peaks iga politseiametnik peale kohtusaalis olema lihtsalt. Jumala iga ametnik peaks kohtusaalis olema. Teisalt on näide 2017. aasta oktoobrist, mil 33-aastane mees ründas kahe noaga Tallinnas Vabaduse väljakul politseinike. Viimased tegid teenistusrelvast hoiatuslaske ning seejärel tulistasid meest. Haavata saanud mees suri samal päeval haiglas. Sisekontroll ei isegi alustanud selle politseinike suhtes menetlust. Sellepärast, et video viitas selgelt, et tegemist oli hädaseisundiga. Aga peab siis politseiametnik laskma ennast sõimata ja mõnitada muussoriks? Tegelikult ma võin kinnitada, et sellised solvangud tegelikult kuulevad politseinikud iga päev. Et midagi ole teha. Vahetult reageeriva politseiniku töö sagel ongi seotud joobes inimestega. Ja tegelikult kurvastuseks tuleb öelda, et üsna sageli need inimesed on verbaalselt agressiivsed. Et nad solvavadki ka politseinike muu hulgas, aga me oleme õpetanud politseinike sellest üle olema. Et see ongi hästi tähtis, et ei tohi võtta seda isiklikult, sest tegelikult politsei kui võimuametiku solvamise eest, selle eest on eraldi paragraaf ette nähtud. See on eraldi karistus. Et ei tohi laskuda isikuga samale tasemele panna ise toime kuritegu kui see pärast, et sa tunned ennast solvatuna. See ei ole õige. Et solvamise tegelikult üldse Eesti ühiskonnas, ma arvan, me kõik Eesti inimesed oleme solvamisega kokku puutunud, aga kui igale solvamisele järgneks vägivallakt, siis kuhu see ühiskond jõuaks? Et tegelikult meid on ju kõiki Eesti inimesi nii koolitatud, et solvamisele, et sõnadele ei reageerita rusikatega. Politseiametnik tegelikult ei pea taluma enda sõimamist. Politseinikul on võimalus olukord lõpetada, võtta inimene kaasa, viia politseijaoskonda, ja alustada ka solvamise kohta menetlus. Me kaitseme politseinike iga aasta umbes 200 korral. Me viime läbi umbes 200 menetlust nendes olukordas, kus politseinik on solvatud. Jumbes super! Sa lähed koju või lähed kainestud maja minna? Da nii gani nahku, sest ei pii! Nii pohu! Ometi, mis mulje see jätab politseinikele, et kui nad tunnetavad, et kas ma üldse ei tohi enam olukordade lahendamisel füüsilist jõudu kasutada, et ma peangi laskma ennast solvata? Ei pea laskma. Eesti seadus annab piisavalt võimalusi politseil lõpetada see olukord, võtta see inimene kaasa, viia politseimajja, panna kainenema, sest see sama professionaalne politseinik peab tunnetama ka seda olustikku.
et miks see kõik seal sünnib. Me teame väga hästi, mida teeb alkohol inimesed. Siis kes veel peaks olema see professionaalne silm, et lahendada olukorda mitte vägivallaga? Ma palun su viimast korda, mine koju ära. Ma olen veendumus, et vägivald tekitab vägivalda. Kui me täna aksepteeriksime seda ja näitaksime seda videot Sisekaitseakadeemias meie noortele politseinikele, ütleks, see on okei, nii võib käituda. Mis siis järgmine olukord oleks? Sellega me ütleksime, et iga olukord on võimalik lahendada rusikaga. Ei, seda nii palju kui mina saan mõjutada politseipilvametis ei juhtu. Tavaliselt on lihtne arutada seda kolmandana, kus sa kõrvalt, kui ise ei osale keegi selles situatsioonis. Ja võin julgelt öelda, et tänapäeval 21. sajandil meil tänavatel on paraku patrullpolitseinikel raske analüüsida, võtta mingisugused konkreetsed otsuseid, et lahendada sellisel viisil, et ei tekiks probleeme. Et politseinikud üritavad ära hoida igasuguseid konflikte, seda ma võin julgelt öelda. Möödunud aasta juunis anti Martin Lohkile Alexela kontserdimajas kätte Sisekaitseakadeemia rakenduskõrghariduse diplom. Sama päeva õhtul sai ta teada, et riigikohus ei võtnud kassatsiooni menetlusse. Politsei uksed on teie jaoks suletud? On suletud, jah. On kurb? Praegult eks ta võtab aega muidugi selline juhtum, aga kindlasti ma ei unusta seda juhtumit. Kas maailm varises kokku? Ei, kindlasti maailm ei varisend kokku. Ainuke asi on see, et ma olen suhteliselt pettunud. Ma olen selline inimene, et ma proovin õiglaselt ja õiglust, ausust, ütleme, endise töökoha peal üritasin seda teha. Et kogukonnal oleks hea ja olla neutraalne ja demokraatlikum. Aga hetkese seisuga ma nüüd saan ainult öelda seda, et see, mis ma nägin ja läbi elasin ja kogesin, on mul väga suur pettumus tegelikult organisatsiooni puhul. Kas Eesti on nii rikas, et lasta politseist ära inimesi, keda on maksumaksja kulul mitmeid aastaid koolitatud ja välja õpetatud? Minu hinnangul väärtused ja raha ei ole samad asjad. Me räägime tegelikult ikkagi sellest, millist politseid me tahame näha. Ja kui me saame valida, kas olukordas lahendatakse rusikaga või see politseinik peab lahkuma, siis paraku tuleb valida see teine tee.